nan adia takuik sayang. Alah sampai, Manda? Bungo cinto, apo layu hati dengan cameh, nan taruh ka manyiram udah surang. Sajak umua maningkek labiah 17, badan nan lamak lah tapi lalok surang. Jikok baitu nan adia takuikkan, denai kan datang manyiram bungo adia. Rindu lah lamo samo ditangguangkan, sudah kuning marapi sagadang talua pitih. Agiah Abang Cene. Itu nan adia takuikkan, denai kan datang manyiram bungo adia. Rindu lah lamo samo ditangguangkan, sajak Gunuang Marapi. Itulah. Adiak jan maraso takuik sorang. Sabanta lai basaba. Usah maraso cameh. Ditiru lu bakcando dek urang di muko tu isuak. Basabalah dulu. Nah. Jadi, lai sabar. Iyo, basabalah dulu. Sagadang talua iti. Jikok baitu nan adiak takuikkan, denai kan datang manyiram bungo adiak. Rindu lah lamo samo ditangguangkan, sajak Gunuang Marapi. Sagadang apo, Manda? Sagadang apo lah ka rancak? Sagadang apo? Sadang talua inyiak. Iko batele-tele karajonyo ko, ha. Lain pulo sair di balakang. Lain pulo sairnyo tu. Lain pulo sair. Sair, ya. Ya, kita mulai baliak. Jadi. Sagadang talua iti. Takuik den Uda. Apo nan adiak takuikkan?